Makudang-kudang parikrama sané kalaksanayang ring warsa 2018 puniki, rumasuk pemilihan kepala daerah, katureksain jagi mausana becik majeng ekonomi ring Bali. Parindikan puniki kabaosang pangurati ekonomi Profesor Gede Sri Darma. Pamargin pilkada warsa 2018 puniki katureksain pinaka galah sané becik sajeroning nincapang ekonomi ring Bali. Suang-suang pasangan calon jagi numbas makudang-kudang atribut kampanye sané mawasana becik majeng kawéntenan UMKM ring Bali. Manut pangurati ekonomi Profesor Gede Sri Darma, pilkada warsa 2018 puniki katureksain jagi prasida nangiang malih ekonomi ring Bali. Siosan ring pamargin pilkada taler jagi wénten konferensi IMF World Bank ring Nusa Dua wiadin Asian Games ring Jakarta. Parindikan punika majanten jagi prasida nincapang pangrauh wisatawan ring Pulo Seribu Pura. Nah, jadi sesungguhnya, pergerakan ekonomi saya yakin semakin baik. Dengan adanya, nanti ada conference di Bali, di Nusa Dua, IMF kan, ya, conference Nusa Dua, kemudian ada juga, kegiatan-kegiatan Asian Games di Jakarta juga akan tamu-tamu Thailand akan simpang juga di Bali nanti. Tamu-tamu yang manapun juga akan simpang di Bali, itu roda ekonominya juga baik. Ya. Ya, benar. Apa, usaha kecil, usaha mikro, kecil dan menengah, mudah-mudahan tidak mengalami usaha mikro, kecil dan mengecil, kan, ya. Karena itu yang terjadi, ya, kalau UMKM bisa hidup, tentu otomatis pergerakan ekonomi akan lebih baik. Rektor Universitas Pendidikan Nasional puniki taler ngaptiang, sira ugi sané munggah pinaka gubernur wiadin bupati, mangda ring kapamucekannyané saiwakti prasida ngicén kasukertan krama. Andika.